25 ліпеня ў Беларусі адзначаюць Дзень пажарнай службы. Гэты дзень важны, таму што працаваць у гэтай сферы значыць адказваць за чыёсьці жыццё. Ратавальнікі штодзень рызыкуюць сабой, каб у крытычную хвіліну апынуцца побач і прадухіліць бяду. Іх прафесія патрабуе не толькі мужнасці і вытрымкі, але і каласальнай адказнасці, бо за кожным выклікам стаіць нечы лёс. Уладзіслаў Барысавец вырашыў уступіць у рады МНС яшчэ з малых гадоў. Пасля паспяховага праходжання ўсіх іспытаў ён паступіў у камандна-інжынерны інстытут. Затым прадоўжыў навучанне ў якасці курсанта Універсітэта грамадзянскай абароны МНС Рэспублікі Беларусь. А з 2019 года уже нясе службу ў Салігорскім горрайаддзеле па надзвычайных сітуацыях. Непосредственно в мои должностные обязанности входит поддержание боеготовности подразделения, в том числе боеготовность личного состава, боеготовность техники, особенно физическая подготовка личного состава. В том числе непосредственно выезд во главе дежурной смены на ликвидацию пожаров и чрезвычайных ситуаций. При необходимости заступаю в трехсменном графике дежурства, заступаю как в свое подразделение, так и в штаб ликвидации чрезвычайных ситуаций и несем службу в трехсменном графике. Нягледзячы на складанасць і ўяўную прывычнасць працы, кожны выклік — гэта маленькая гісторыя. І нават у самых вопытных ратавальнікаў знаходзяцца моманты, якія застаюцца ў памяці назаўжды. Свой первый пожар помню. Это было загорание гаражей в городе Минске. Выезжали в составе дежурной смены и принимали участие в ликвидации пожара. В наши должностные обязанности входит различный спектр работы: от оказания помощи населению до ликвидации пожаров и различных чрезвычайных ситуаций. Из последних чрезвычайных ситуаций, куда сам выезжал, могу обозначить пожар в городе Солигорске по улице Заслонова. Работниками МЧС были спасены трое взрослых и один ребенок. Акрамя фізічнай нагрузкі ёсць і маральная: бачыць чужы боль, страх, страты і пры гэтым захоўваць стрыманасць, прымаць рашэнне імгненна. А яшчэ пастаянныя трэніроўкі, здача нарматываў. У гэтай прафесіі няма месца слабасці. Наиболее сложно в нашей профессии, я считаю, находиться на постоянной боеготовности 24 на 7. Мы должны в любое время суток отреагировать на ЧС, при необходимости прибыть и принимать уже участие в ликвидации ЧС. Будь это нахождение на дежурных сутках при несении службы, а также при нахождении в свободное от несения службы время дома, где бы то ни было. Необходимо быть универсальным и подстраиваться под определенные обстоятельства. Будь это несение службы в 8-часовом режиме, будь это несение службы в трехсменном режиме. Также необходимо быть готовым круглосуточно выезжать на ликвидацию пожаров и чрезвычайных ситуаций. Неважно, в какое время суток, как днем, так и ночью. Наиболее непростым считаю выезд в ночное время суток, так как организму тяжело проснуться и настроиться на определенный алгоритм ведения действий. Апроч працы ў жыцці кожнага ёсць тое, што павінна грэць душу і сэрца: сям'я, захапленне, любоў да блізкіх. Тое, дзеля чаго хочацца вяртацца дадому і усміхацца нават пасля самага цяжкага дня. Также благодаря службе в МЧС наладилась и моя семейная жизнь. Во время обучения в университете гражданской защиты встретил свою на тот момент еще девушку. После окончания университета гражданской защиты поженились. Сейчас супруга находится в отпуске по уходу за ребенком до 3 лет. По достижению ребенком 3 лет она также выходит на работу и будет выполнять уже обязанности в секторе надзора и профилактики. У сілу спецыфікі працы уменне адаптавацца да любых умоў і сітуацый становіцца не проста навыкам, а неабходнасцю. Ратавальнікі — гэта людзі, якія кожны дзень дораць нам упэўненасць у заўтрашнім дні. Іх праца застаецца ў цені да таго часу, пакуль не здараецца бяда. Але менавіта яны першымі прыходзяць на дапамогу. В канун Дня пожарной службы хочу пожелать своим коллегам благополучия, бодрости духа, здоровья вам и вашим семьям. Быць ратавальнікам — не проста праца, гэта выбар сэрца, які яны робяць кожны дзень.